de Bootschoft nich woat lang jenuach sennen, dan woa wie Elsie halpen gonen Hoff rein moaken. Oba daut bediet nich fa Elsie, daut dee morjen vacaciones haft, dee mott daut äwa seenen, aus daut woat goot jenuach sennen. Soo aus Eduard aul säd, Werner Theus, daut es mien Nomen. Sie befriet met Caroline, de baste Fru hia em Rum. Un sie von Marienland. Na jo, ekj hab vondoag een Wuat, waut brent en mie. Un ekj weet, daut woat sea deep gonen vondoag. De Heilje Jeist haft mie een wundaboaret Wuat jejäft. Ekj sie sea dankboa fa daut Wuat. Un daut Wuat, daut saul ons erbuen. Un wie wellen nich raufkjikjen opp Menschen, oba wie wellen ons erbuen. Un daut heet: Moak diene Henj jries. Woa jie veleicht froagen, waut saul daut? Oba soo heet daut Thema. Moak diene Henj jries. Saj daut mol to dienen Noba: Moak diene Henj jries. To dän aundren Noba uk, aun de aundre Sied. De näakjste Minuten well wie räden von de Jeschicht, waut Jesus en Lukas Kapitel 10 ons jeft. Un et es eene sea wundaboare Jeschicht, oba et es eene sea grausame Jeschicht veleicht. Oba wan wie sea hoatlierich sent, brukt Jesus Jeschichten, waut sea deep gonen doonen. Wan wie dee studieren un doa nenkjikjen, nich bloos äwaläsen un wajch sennen, sonda dee studieren, daut kaun sea deep gonen em Hoat. Wie brucken vondoag Kjoakjen. Wie wellen eene Kjoakj sennen, waut de Henj jries haft. Daut hieet sikj interessaunt, nich? Doa wan kaust du die wauschen, de Henj, wan du jeschauft hast. Daut es nich daut jemeent vondoag. Oba leida jeft et vondoag dän Dach väl to väl Kjoakjen, waut de Henj gaunz rein haben un daut Hoat es jries. Wie wellen daut omdreien vondoag. Fa ons. Un uk fa dise gaunze Jäajent. Dee waut Livestream kjikjen. Daut es fa dise gaunze Jäajent jetalt. Wie haben väl to väl Kjoakjen, relijeese Menschen rom ons, waut de Henj gaunz rein haben, sea rein sent. Dee doonen nuscht besied daut de Henj jries woaren. Oba daut Hoat es vestockt, daut oost, daut stinkjt, daut es onjebrukt, daut haft nich jebrukt worden fa daut, waut Jesus kjeem fa ons brinjen. Lukas Kapitel 10, von 25 bat 37. Daut steit soo jeschräwen. Daut es eene Jeschicht von waut Jesus doa bejäajent met een Schreftjelieeda. Bie eene Jeläajenheit stunt een Schreftjelieeda opp, un om Jesus opp de Proow to stalen, säd hee: "Meista, waut mott ekj doonen, om daut eewje Läwen to oawen?" Hee säd to am: "Waut steit em Jesaz jeschräwen? Waut last du doa?" Hee säd: "Du saust Gott, dienen Harn, von gaunzem Hoat, von gaunze Seel, met aul diene Kjraften un aul diene Jedanken goot sennen, un dän Näakjsten saust du soo goot sennen aus die selfst." Dan säd Jesus: "Du hast du rajcht jesajcht. Doo daut, dan woascht du läwen." Dan wull hee sikj noch selfst, waut wull hee? Rajchtfoadjen. Sikj selfst rajchtfoadjen. Un säd hee Jesus: "Wäa es mien Näakjsta?" Dan auntwuad Jesus am un säd: Doa jinkj een Mensch von Jerusalem rauf no Jericho un foll de Reiba en de Henj. Dee reeten am de Kjleeda vom Kjarpa, schluagen am, jinjen wajch un leeten am haulf doot lijen. Daut trof sikj soo, daut een Priesta dänselwjen Wajch rauf jinkj. Un aus dee dän Maun sach, jinkj hee aun de aundre Sied verbie. Jrod soo uk een Levit, aus dee bat doa kjeem un dän Maun sach, jinkj hee aun de aundre Sied verbie. Oba aus een Samarita opp siene Reis bat doa kjeem un dän Maun sach, haud hee Metleet met am. Dee jinkj han un bebunk am siene Wunden un goot doa Eel un Wien nenn. Dan sad hee am opp sien Esel nopp, neem am no een Gausthus un besorjd am. Aus hee näakjsten Dach veloten wull, jeef hee däm Wieet twee Selwastekja un säd, hee sull däm besorjen, un waut daut mea kosten wudd, wudd hee am betolen, wan hee trigj verbie kjeem. Wäa von dee dree denkjst du wia een Näakjsta aun däm, dee de Reiba en de Henj jefollen wia? De Schreftjelieeda säd: Dee, dee Metleet met am haud. Jesus säd to am: Dan go un doo uk soo. Dise näakjste Minuten, acht sea opp daut, waut ekj sajen woa. Vesieekj dien gaunze Jedanken doabie to haben. Ieescht es de Schreftjelieeda, mott eena eemol vestonen, de Schreftjelieeda, wull dee em Himmel ooda wull dee nich em Himmel? Haud kjeen Interesse doafäa. Veleicht een bät. Oba hia steit jeschräwen, daut hee wull am rutfodren, ooda, jo, opp de Proow stalen. Steit daut doa. Dee wull Jesus rutfodren un seenen, aus dee sikj wudd fausträden. Soo aus foaken mol relijeese Menschen doonen. Dee wellen dit Thema auntasten, jant un daut, un du saust die irjentwan mol fausträden. Un Jesus leet sikj daut nich. Hee auntwuat am met eene Froag. Un hee rät sikj selfst faust, de Schreftjelieeda. Brukt dän nich utbrellen, brukt dän nich domm sajen. Wundaboa, wundaboa. Jesus siene Auntwuaten wieren emma soo wundaboa. Wundat mie emma daut, na jo, hee wia Gott, hee sach daut Hoat von jiedrem. Wia wundaboa. Un wan dee met de ieeschte Froag nich derchkjemt, jleew ekj, haft hee sikj uk nich bedocht: Wäa es mien Näakjsta? Un Jesus sajcht, vetalt de Jeschicht von disen Maun, waut doa es opp de Reis veleicht, es veleicht fa enkjeepen. Un en de Städ, wua ekj oppjewossen wia, von 5 bat 14 Joa, haud wie emma een Jeschichtebuak, wua daut Bilt bennen wia. De Maun, waut veleicht kjeem, waut äwafollen wort, dee haud een Stock, soo, Stock hinjen, lang een äwa, soo 1,5 Meeta. Doa hunk de Pinjel Jelt aun. Un wie dochten emma soo: Bah, wäa es dee bloos soo domm? Wäa wiest dee sien Jelt, waut hee doamet haft, nich? Oba dit wia bloos een Bilt, waut een soo sitten bliewen kaun, nich? Ekj wull daut han vestoppt han, nich noch doa gaunz frie ruthenjen han, nich? Oba wie Kjinja, aus Kjinja moakt maun sikj väl Jedanken äwa Bilda, waut maun sitt. Et es sea wichtich, nich ekj Bilda Kjinja enpräajen. Wan miene Fru mol must de Jeschichte molen, von de biblische Jeschichte, kjeem see opp eemol een Bilt, waut schockierend wia. Un wie hauden eene Vestalunk äwa daut Opfa, waut Abraham brinjen must. Daut wudd een kjliena Jung sennen. Oba daut wia aul, wan wie de Jeschicht läsen, wia aul een jratra Jung. Un soo jeft et mearere Jeschichten, waut dan soo sitten bliewen von Kjindheit. Un dis Maun, trigj no dis Maun, waut opp Reis wia. Hee wia gaunz bie de Sach un jinkj veleicht enkjeepen. Un dise Reiba, na jo, ekj stal mie soo väa, wan dee opp Pieet jewast wia, wua dee han kunnt veleicht dee em Stich komen. Oba dee mott to Foot jewast sennen. Oba dee haud uk kunt vom Pieet rauf grulen, nich? Wan de Pieet daut nich jewist haud, daut doa Menschen wieren, wudd uk nich soo schwierich sennen, dän doa vom Pieet rauf grulen. Un see schluagen am de Halft doot. Wuarom brukt Jesus hia eene Jeschicht, waut soo gruselich es? Stal die väa, haulf doot. Waut mott dan dan aules jebroaken sennen? Veleicht een Been, veleicht een Finja ooda een Oarm. No sé. Daut kjenn wie ons, daut es nich beschräwen. Oba stal wie ons daut mol väa, waut een Mensch saul haulf doot sennen, nich? Oba Jesus vetalt hia disen Schreftjelieeden eene Jeschicht, om daut dee saul horchen. Wiels hee wull see besajcht, Jesus bloos en de Faul stalen. Un Jesus wull han, daut dis Schreftjelieeda saul oppkjikjen, opp waut werkjlich wichtich wia. Wiels daut jeft Jesazen, daut jeft Sachen, daut jeft Räajlen, waut wichtich sent un waut gaunz wichtich sent. Un dis Schreftjelieeda, dee haud dise Sachen nich bejräpen. Un foaken ha wie een Schreftjelieeden, ooda een Levit, ooda een Priesta, waut doa verbie jinkj, bie de Sied romjinkj, en ons Läwen, en ons Hoat. That's okay. Danke. Wie han foaken Sachen, waut wie nich seenen kjennen, waut wichtich es. Ooda wie wellen daut nich seenen. Un soo aus dis Schreftjelieeda. Dan kjemt oba, sajcht et hia, dan kjemt doa een Priesta ieescht verbie un jeit aun de aundre Sied verbie. Sitt doa lijen. Weet nich mea, aus dee doot es, ooda aus dee haft läft ooda nich. Oba am interessieet daut uk nich. Hee es opp de Wajch no de Kjoakj toom deenen. Gaunz beschaftich, haft sikj gaunz reed jemoakt veleicht. Dee kaun kjeene Trubbels nich noch hinjawäajes noch fixen ooda aundre halpen. Doatoo haft hee nich Tiet. De Tiet wia väl to lot, toom noch hinjawäajes aunhoolen un halpen jemaunt. Dan de Levit. Krakjt soo, rein krakjt soo. Jeit aun de aundre Sied verbie. Prooft nich mol, ooda kjikjt nich mol, aus dee noch läft ooda nich. Oba wan de Samarita kjeem, waut sajcht daut doa? Waut haud hee? Waut haud de Samarita? Dee haud Metleet. Misericordia haud hee. Metleet. Daut Wuat en Spaunisch jlikj ekj väl dolla. Misericordia. Daut bediet de Miseria von dän aundren to halpen. Von dän aundren siene Miseria. Wan wie denkjen aun Miserias, wie moaken foaken soo väl Fäla em Läwen. Besonda wan daut en soone schwoare Tieden aus waut wie nu sent. Bruck wie goanich froagen, aus daut wäm schwoa jeit. Daut kjenn wie sea leicht seenen dise Tiet. Wie haben nich eene goode Tiet, nich sea leichte Tiet. De Tiet wia väl leichta verhäa, aus waut dee nu krakjt sent. Un de Samaritaner, dee wia opp de Wajch Dollasch kjeepen. Dee haud jehieet, de Dollasch, dee sull meist waut dia sennen. Dee wia opp een Esel, más seguro. Dee wudden am nich soo leicht äwafaulen. Kjemt uk rauf von Jerusalem no Jericho. De Dolla woat meist waut doa huach bowen sennen, schwind aule Pesos toop jeropt, wajch es hee. Een gaunz normala Mensch. Gaunz normal. Dee wia nich een Prädja, dee wia nich een Priesta, nich een Levit. Un sitt en doa lijen. Hee rant, feelt, aus dee noch läft. Jo, stal mie soo väa, dee haft siene Finja stonen aunjeheelen. Puls jeit noch. Hee nemt un bebinjt siene Wunden. Veleicht es de Oarm auf, veleicht haft hee doa een Stock velenjd jelajcht un romjebungen, daut hee doa nich aum Dolschlakjat, wan dee doa aum Esel es. Dan jeit hee no Jerusalem. Ooda no de Staut. Jo, Jerusalem wia daut. Un kjemt doa bie een Jasthus, vesorcht am doa. Rein vejäten von siene Dolachkjeit. Rein vejäten. Däm wia daut väl wichtja, disen Mensch to halpen, aus siene Dolasch nu noch billich to kjeepen, ea dee dia wieren. See? Un leet am doa noch Jelt. Dän Maun, waut doa veauntwuatlich fa dän Encargado ooda fa dän Wieet von daut Jasthus. Leet am doa noch twee Selwastekja. Un dan reist hee wieda. Un sajcht, hee woat daut betolen, wan hee trigjkjemt. Daut wia een Reisenda, dee fua han, lota wull hee trigjkomen. Un soo väl Metleid, waut hee haud. Soo väl Misericordia. Dit es siene Miseria, waut hee derch must. Doa haud hee Metleid. Hee stald sikj doa nenn. Hee stald sikj en däm siene Loag nenn. Waut es, wan ekj daut sie, waut doa licht? Wan dee aula doa verbie gonen. Wan ekj aun dise Jeschicht denkj, felt mie emma daut bie, waut wie een Stekj trigj erläwden. Wie sent, daut es veleicht een Joa trigj, fua wie no Manitoba, Practice von Gold Conference wia daut, wia een Poat von onse Bibelschool. Un wan wie trigjkjeemen, lach doa aun de linkje Sied von hia een Motor, een Maun, dee haud too väl jedrunken, enjeschlopen, äwajefoaren no jane Sied, jäajen eene Waunt jefoaren, waut dee doa hauden aufjemieet fa daut Wota, dise Drainage, gaunz aun de Sied wajch. Wia von de rajchte Sied, soo äwa no de linkje Sied dan, doa. Toom Jlekj haud am kjeena jewascht. Un dan wia meist nich to seenen, nich. Un de Menschen jinjen doa verbie. Leeten dän doa lijen. Na jo, wan ekj mie noch de Henj enschwinj, sie ekj veleicht noch schuldich. Wan miene Fru daut sach, ekj haud daut nich jeseenen, krakjt waut doa wia. Doa licht een Mensch. Dan brikj wie, hauden Henj lies met. Un uk Justina un Ben Rampel, een Jung haud wie met. Dan hilt wie aun un holpen disen. Wie funjen de Ambulanz, wie funjen de Polizei. Un wia kloa to seenen, waut passieet wia. Oba de Menschen leeten dän doa lijen. Dee interessieed daut nich. Doa wia see bloos de borracho. Kjeena moakt sikj de Henj jriees. Kjeena moakt sikj de Henj jriees. Un soo es daut soo foaken en ons Läwen. Dit wia noch eene Sach, waut leicht to halpen jinkj. Oba dan komen de Sachen. Veleicht een Frint, waut nu en eene deepe Schult nenjeroden es, wiels däm siene Oabeit nich jedonen haft. Dan haft hee noch mol Jelt jelieet, em Winta aun seien. Noch wada eene Schult. Waut deed wie met sennen? Uk bloos bie sie verbie gonen? Nä, interessieet mie nich. Waut kaun ekj noch doonen fa dän? Mott ekj veleicht noch mien Wien aula utplenjren, mien Eel? Daut es mie too schod. De Samaritaner, däm wia daut goanich too schod, nich. Hee bebunk de Wunde un jeet de Wien nenn, toom daut desinfectar, Eel, daut nich saul entzünden. Un wia wajch met dän. Hee haud Tiet fa Metleet han fa aundre. Oba dise Mana, waut doa ver daut jinjen, wan wie met bekjikjen, wuarom haud hee nich Metleet met disen? Wuarom haud hee nich Tiet? De sacerdote, de Priesta un de Levit, dee wieren Menschen, dee durwen nich een doodjen Mensch aunschieren. Dan wia de aundre. Oba wia daut een Jesaz von verhäa? Ooda hauden see daut selfst jemoakt? Sent doa foaken soo väl Sachen, waut wie ons selfst jleewen, waut rajcht sent? Waut wie de wichtichste Sachen ut de Stich gonen? Ekj kaun uk sajen, no hia räden, daut es bloos fa Eduard es daut. Bloos fa dän. Dee es daut wieedich. Oba wie motten uk eene Vegangenheit haben. Wie motten niee Ziele saten. Doatoo sent wie jekomen vondoag. Wie wellen vondoag eene Entscheidunk träfen. Toom onse Henj jriees moaken. Daut es vondoag sea wichtich. Wan wie daut nich woaren doonen, onse Omjäajent nich woaren schitzen, veseent, dan, weetst du, waut dan kjemt? Dan kjemt aul dise vedreide Sachen met de Henj rom. Dan weeten de Kjinja nich mea, waut dee sent, aus dee Mejal sent ooda Jung sent. Daut es, waut opp de Welt passieren deit. Weetst du, waut doano passieet? Daut Rajcht woat fa Orrajcht jeseenen. Un daut Orrajcht woat fa Rajcht jeseenen. Daut es een Kaumf, ooda daut es een Olympika en Paris. Dee schmocke, groote, sea strome Staut. Un weetst du waut? Daut wadasprajcht sikj doa sea väl Sachen. Dan saul een Frumensch met een Maunsmensch kjamfen. Un daut schauft goot. Oba sent jie doch aula äwareen? Sent jie aula jlikj väl wieet? Kloa, sent wie aula jlikj väl wieet. Oba Gott muak de Fru vom Maun, toom dän Städ sennen. Woo woa wie daut nu aula mixen, ooda daut Rajchte fa Orrajcht hoolen, daut Orrajchte fa Rajcht hoolen? Wan doa wäa de Woarheit sajcht, kjikj mol dän Football, waut steit hia trigj aunjefongen woat. De Pastor, dee läst doa en soo frie von Jesus vetalen. Dän woat meist enjestoppt, dee kjricht soone groote Trubbels. Daut wia orrajcht, waut hee deed. Dee deeld met von daut Wuat Gottes. Daut wia sea orrajcht. En soone Situation sent wie nu bennen. Wie sent doa bennen. Wie woaren doa nich nenkomen. Wie sent doa bennen. Wie motten oppstonen un onse Henj jriees moaken. Deelt daut Wuat met. Weetst du, waut jie noch kjennen doonen? Dise schwoare Tiet. Wan du uk eene schwoare Tiet hast, waut veleicht haft dien Noba noch eene schwoare Tiet. Foa doa han, spazia doa. Räd von daut Wuat. Räd von daut, waut du jelieet hast. Räd von daut, waut du entscheiden hast to doonen. Un dan froag, aus du kaust met an to bäden. Un du kaust am uk de Henj oppläajen. Un uk saulwen. Wan du nich weetst, woo daut mott, dan lia die daut. Daut es gaunz eefach. Daut brukt goanich een Schreftjelieeda sennen, waut Jesus doa well uttricksen. No, läs de Bibel. Kjikj een bät, woo de Pastor daut deit. Doo daut nu. Daut brukt uk kjeene groote Wieed sennen, nich? Dise Jeschicht es veleicht een bät äwa, kjikj wie veleicht een bät aun, okay, de Schreftjelieede, daut es veleicht de Prädja, aulsoo, oba bie ons es daut krakjt omjedreit. Wie kjikjen sea soo daut, daut saul bloos de Prädja doonen. Aules saul de Prädja doonen. Un wie wellen bloos de Steela woam hoolen aum Sindach. Daut es aules, waut wie wellen doonen. Kjeene Haunt enschwinjen nich. Nuscht doonen well wie. Un hia nopp komen, un Wuat Gottes, Gott sien Wuat, ooda waut hee junt jejäft haft, waut de Heilje Jeist junt jejäft haft, daut metdeelen? No. Wie wieren Mondach en Valle Nuevo. Trafen een Frint. Un wie fuaren doa han, wie goa jeplont nich. Un wie lieeden een bät Sachen, deelden een bät met, woo Gott goot jewast wia en ons Läwen. Wie wieren en eene Miseria jefollen. Soone Miseria es dit veleicht nich, oba dee wia uk sea schlemm. Wie wieren gaunz bankrott. Un ekj prachad Gott: Halp mie hia rut. Ekj woa die deenen, wan ekj doa buten sie, ooda wan du mie doa rut halpst. Ekj kjneed mie zemorjes, een Zemorjes no däm aundren. Moonat fa Moonat. Daut jinkj schwoa. Un daut wort leichta. Un daut wort leichta. Väaje Moonat kjikj ekj opp mien, ooda een Moonat ea, opp mien Plon von Banktolinj. Steit doa bloos noch Januar 2025. Bie mie jinkj soo, bam, Licht opp. Wie sent derch. Daut wia bloos eene Banktolinj. Nich aule, bloos eene. Oba daut wia soo, dis sacrificio, dit Kjamfen, daut haft sikj jeloont. Daut haft sikj jeloont. Ekj well Moot moaken, dee waut nu sea deep sent en Schult. Daut jeft irjentwan een Licht. Daut jeft siene Joaren. See, wan du eene groote Schult hast, schauf nich aundasch. Daut sent dit siene Joaren. Sie em Tolen. Wan du nich tolen kaust, sie nich stell to dän, waut die daut jelieet haft, wua du schult best. Räd met am. Soone Sachen motst du lieren, wan du deep en Schult best. Go un saj: Hia, ekj weet nich, woo ekj daut saul. Ekj sie en eene schwoare Situation. Ekj hab nuscht waut moaken. Kaust mie wachten. Best tofräd met dit? Un daut woat leichta woaren. Daut deist du die selfst leichta moaken, wan du de Schult jeist erkjlären ooda froagen. Wie jleewen veleicht, daut jeft dise Jeschicht bloos fa jane Tiet. Oba mien Brooda vetald mie een Stekj trigj. Hee wia no een poa Lied jefoaren. Ekj weet nich, aus Besieekja ooda waut. De Fru haft Kjräft, daut es aules voll schlemm, soo. Sea äakjlich, sea grausame Jeschicht. Sea grausam. Un doa haud de Prädja aul jefroacht: "Wäa kaun ons wäa halpen?" Kjeena kunn dee halpen. Jinjen aule besied verbie. De Lied hauden daut nich mol kloa, aus see em Himmel komen ooda nich. Daut see jerat wieren. Mien Brooda funk een Pastor, ooda leet daut opp. Un dise Lied, de Maun, dee kunn sikj nich moaken. De Fru, dee jaumad Dach un Nacht. Soone Weedoag haft dee. Von dee Miseria, waut dee derchmoakt. Un kjeena wull an halpen. Kjeena wull de Haunt aunfoten aun an. Daut wia doa väl too grausam. Daut mott äwen bloos derch un foadich. Un de Prädjasch, dee kaumen nich bäden met an. Doa wieren aundre, dee kaumen un sungen met an. Oba Nu woat daut organisieet, daut een Pastor kjemt, bät fa an, dee fungen de Radunk. Un de Dochta, waut tus wia, dee wia dol. Äare Ma, dee schlemm Dach un Nacht, äare haud Weedoag. Nuscht halpt, nuscht halpt fa siene Weedoag es daut. Daut jeft en Bolivien nich Medizin, om dee Weedoag betäuben. Un kjeena well sikj de Henj aunschwinjen. Kjeena. Foaken hab wie soo väl relijeese Hanjäwen. Veleicht sajchst du, ekj sie nich een schlajchta Mensch, ekj sie nich soo aus de Priesta ooda de Levit. Oba weetst du, wuarom de Levit un de Priesta daut nich deeden? Ekj saj die aul, dee durwen nich een Deeden aunfoten. De Priesta, wan dee dän wudd aunjeschieet haben, dee doa dicht bie jewast sennen, wan dee wudd doot jewast sennen, dan must hee 7 Doag een Reinjungsprozess moaken. Dee musten Opfa moaken em Tempel. Dee musten äare Kjleeda vebrennen. Dee musten äare niee Kjleeda kjeepen. Daut kost Jelt, dän Opfa, waut dee must moaken. Dee must veleicht een Schop schlachten. Daut hee wull sien Jelt nich vebruken. Hee wia veleicht opp de Wajch nom Fast en Jerusalem, em Tempel. Dan haud hee nich Tiet, nodäm soo sikj 7 Doag vesiemen. Hee wull Gott deenen. Un haud daut Wichtichste vejäten. Weetst du noch, waut ekj säd? Daut jeft Sachen, waut wichtich sent un gaunz wichtich. Dise Sachen mott wie lieren to deenen. Gaunz wichtje Sachen. Nich vejäten. Ekj weet, daut es schwierich foaken. Krakjt wan ekj mie reed moak fa vondoag, schrift mie eena: Hermano. Met daut wist ekj aul, waut hee wull. ¿Qué quieres? Hee well räden met die. Waut es? Hee well räden met die. Ekj wist aul, waut hee wull. Hee wull Jelt. Hee haud nich Tiet, säd hee. Oba ekj docht mie soo, ekj wull nich de Priesta sennen jistren. Ekj wull mie nich brucken loten. Docht ekj, daut Gott mie wudd fuaz opp siene Proow stalen, nä? Un okay, dee prachad soo sea, daut hee säd jistren Klock 5, komm, un wia von de Receta, siene Prima, lat em Krankenhus. Un, na jo, wia jleewwieedich, wia to seenen, daut wia nich ne Läaj. Trotzdem vedroag ekj dee nich gaunz, oba, na jo, daut hab wie en ons nenjeprägt, nich? Un well eene Entscheidunk moaken vondoag, daut onse Hoaten rein sent un nich onse Henj. Ha jistren eene Weedhak jekoft, reed toom brucken. Dee es noch nich mol vekrauzt. Waut jleefst, Larry, waut sea von Weed, nä? Ooda es de Marka nich goot? Ooda waut fält hia aun? Dee es fein jefoawen, niea Stäl. Dee schwap, oba daut es eene niee Weedhak. Jo, oba daut es je väl to schwoa toom schwapen. Dan veschieet je dee de gaunze Unj. Dan es dee nich mea gaunz jefoawen, nich? Dan sent hia emma soone Striepen veleicht. Weetst, waut daut nich dein es, es dit? Sitt Jeschmack. Ekj wudd nich mol schnieden, wan dee wudd opp de Tee hacken. Mie es daut väl to schwoa toom schwapen. Ekj jleew, daut es de Tachlot. Ekj wudd dan veleicht nich selfst brucken, oba no, mie es dee väl to schwoa. Sitt je väl to schmock. Weetst du, waut daut meent, jo? Onse Henj sellen foaken rein sennen, oba onse Hoaten sent vestockt un wie haben ons opp waut Faulschet hanjesielt. Väle strieden sikj. Frumenschen, Bekjsen brucken, rajcht brucken. Un opp eemol sent see bloos doa nenjeroden un haben daut werkjliche Ziel krakjt vepaust. Opp eemol woaren see en, de junge Menschen, dee rannen aula wajch von äare Kjoakj. Wäajens dee daut werkjliche Ziel nich mea gaunz wichtich wia. Ooda wichtich nu. Doa well ekj vondoag metmoaken. Traf eene Entscheidunk. Toom diene Henj jriess moaken. Denkj, waut de Menschen sajen. Daut es nich fa de Menschen. Daut es fa Gott. Ekj haud dusende razones dise Wäakj toom hia nich sennen. Dusende. Weetst du, wan et soo sea windich wia, weetst du, waut wie dan deeden? Dan deed wie opp dän Torm noppkrupen. Daut jinkj schrakjlich schlajcht. Bettalich schlajcht jinkj daut. Oba wie musten daut doonen. Un daut wia eene Raison, waut de Soton mie jesajt haud: "No, du best too drock dise Wäakj. Doa best du schaufen nich. Doa, du best too drock." Na, ekj docht mie soo, na, daut, dan woa wie daut noch mol jewant moaken, daut too drock es. Wanea dan? De Tiet es hia boolt derch. Wanea dan? Weetst du, wan wie opp dän Torm noppkrupen, wan et soo windich es, doa bowen es et krakjt dobbelt soo windich. Kaust du die daut väastalen? De Beem bräakjen hia unjen aul auf. Un doa bowen es daut dobbelt soo windich. Un wan du noch eene Schiew aun de Sied aun hast, daut es waut miene Oabeida deeden dise Wäakj. Ekj kaun nich kjikjen hia. Kjeena schlemm. Daut es too windich, nä, daut well ekj nich. Un soone Oabeida bruck wie enne Kjoakj. Wan de Storm kjemt, nich too stormich es, nich aulahaunt dusende Sachen fa to jäwen, dan bruck wie Menschen, waut stoakj sent, waut entscheiden haben. Nich no Jefeel gonen. Entscheiden, doa to sennen fa dee, waut daut brucken. Well wie de Entscheidunk moaken? Ekj jleew, daut es uk hia. De Welt woat gaunz vedreit met aulahaunt Ideen, Jedanken. Rajcht es oajch, oajch es rajcht. Well wie oppstonen un froagen Gott, dän Heiljen Jeist, wua es de Priesta un de Levit en mie? Well wie daut vetuschen fa dän Samarita? Daut bediet nich von doa bat morjen, wua wie gaunz aundre Menschen sent. Daut brukt een Prozess. Foaken sent wie soo deep en Gleise jefoaren, daut wie foaken vesieekjen, rut, rut, bat wie buten sent. Sto wie opp. Danke die, himmlischa Voda, fa disen wundaboaren Dach, fa daut wundaboare Wada, de wundaboare Jäajent, waut du emma wada moaken deist hia fa ons. Daut du die hia präsentieescht aus ons eensja Voda. Wie kjikjen vondoag no die. Un wellen lieren ut disen Tekst, waut wichtich es. Waut wichtich es fa dise Tiet, wua wie sent. Wie haben eene sea komplizierte Rejierunk. Komplizieet Wada. Wie kjikjen no die. Un wie wellen trotzdäm rajchte Entscheidungen moaken. Wie wellen seenen, waut wichtich es. Un nich bloos aulem komplieren un daut Wichtichste vejäten. Wan wie seenen, wäm em Growen lijen, well wie gonen halpen. Wan wie seenen, wäm haulf doot lijen, Been aufjebroaken, well wie gonen un halpen. Wan wie seenen, wäm fält, Jebäd fält, moak ons de Uagen op. Halp ons to seenen, wäm doa Help fält, un daut wie kjennen gonen un halpen. Daut wie kjennen saulwen, dee waut eene Saulwunk brukt. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, daut du woascht ons leiden, Heilja Jeist, du best ons Treesta, du woascht ons Krauft jäwen, Uagen moaken un Erkjantnis jäwen. Un wie sent die sea, sea dankboa. Dankscheen, Voda, fa dienen Sän schekjen. En dienen Nomen, Herr Jesus. Amen.